sian. Kebetulan tubuh ni si bolok ko na ba? Ako tubuh ni bolok jabat. Jadi ang tibo budok. Jadi asa utong butuh depan, masajar na poso. Horas itu memang ada argumennya. Argumennya Horas, haholong itu nggak saja bung, do hatobanmu nagdor biam. Oh, oroloi podani natorasmu. Radoti ulaun adat. Adopi ulaun agama. Satahi saulun mamu bangaluling bolu turun nak turuan. Ada lagi lain? Iya. Jadi iya mau roso ko juga ngapay itu turun lucu abangmu sining golok pagitin. Awal ya. Resmi. Ang golokan hilang resmi lo ning golok pagitin ya. Iya. Jadi pai masosahap. Tu hula-hula tak. Hita jolo tapasa manggaran. Dos mata hita sisa dah hata meta na tapi nong hula-hula madok hata salah astor sikopate. Hupasa bajo tumar bujo pasa anggaran. Ibu to nami. Amang boru nami. Saluhu nama hamuna. Di sororo hami sian hula-hula muna. Pinoparnya puta toga marbun. Punguan di toga marbun na adong di bagap bebu. Makalasod dilas ni rohata di bagasa sadarion. Ima nama muka rumah tangga baru ibebere nami di bagasa sadarion. Alani meto di saon pasaton nami make kewajiban ni punguan ima anggaran dasar dohot ulos panggabe itong sada tu be ibebere nami di saon. Tu bebere nami nang dohonon nami tu buala tu besikoro di dolok di berbatua. Tu anak mahamu tu bosu. Tu anak boru dongamu namanya tong takas tu nasa rumah tua. Mau lamar ke lubang gaul do, marber mo sa sonare awate. Jadi songoni mak, mau lo tung songoni penungain. Kewajiban ni punguan yang pasaton nami itu, ate. Kita rumah bayi kon kita rumah majalo. Si titik masih kopah orang-orang pakarokna. Oh di susah dia, napi nasahat ni punguan ni. Saya itu hatta mamang ohi pasu-pasuna. Ulos na menyusulan non. Cerna orito. Yutok ko di son las doroha di hula-hula. Marseden ni roha di son manggadupi pesta ni Wirko. Las roha tamarulupuluk di nama muka di bekas dami pasti kopot di bekas las ni roha. Kangarong na marumut-umut ito. Tahalulate huma tutukan. Siala ni ma ito sisa datang yang mahita di beberekon sanggiat menyan si utiapang si utijual mo di beberekon si buah sangat si buah tua mo di jolo ni marga si hotang tujuanon tatangnya aku nito ibu gaberok kak nagabe satu nasor rumah tua imatang yakta itu tujuanon siala ni tawado anggara sa pumata anggara rumah tangga oti ikso sa dia itu alas somay kita roro nama bentuk jalan kita rumah jalo otik dak sia tahun budang dak si pujio ya siala ni masuk hatan di situ tua di tim mana tino apa golak-golak pangaruna otik susah dia itu siap pumata las marohan menjalo itu so ini mas yang satu bahut jalan kita nama jalo sa mau tung sama dia benon dibentuk yang garan dasari las marohan itu deh asal dia Jepang padohani nama tua titik nanti napa hutang bolang pangarahuna otik sosadia anggaran dasar nasi penguata amat tadi batama namang gohi pasu-pasuna nama itu isong-song ni manang di pahupunami ate si penguata tong bodong ulus di punguan ni si matuam bere alani las rohanami nang pola begajang dohonon nami padohani nama itu ima dohonon nami asa dibet begas dibet nabi susudi ni di bagas tagan amat tadi batama tulang mamangulusi bayaran amat tadi batama namangulusi todi di pertikian anu pasatay ma di hula-hula marbun oke iya Tungla serohan ini nunga meria yang tu binang sabuk na halu ulang kami tertong meduk mula aja mah tu mata nomor 2 di batang nungara kok rokap berekon sejak mati itu keluarga na bahagia berekon sioloi hatani Tuhan
tengok dulu tulang bre. Mulai dari kecil memang kalau sifat kuakui tulang jempol sama kamu. Kayak bilang mama tadi, di bagian itu jangan berubah ya. Mama bukan satu lagi, udah ada mertuanya. Jadi kalau berharga mama di depan mertuamu, yang bagilah sama mertuanya ya bre ya. Semoga keluarga bahagia. Terhatuk maho berekung dilihat dormu merdaka maho tusiamu merdaka tua bilang tua anak maho tua boru tujuan neron dongamu sarunga tua bereda sok soninang tu betokku tu berekku salhukna mulai hati madi Tuhan itu dipertikian marlas ni roh kita sudinai dangalani gugut tay itu nih alai tapasaha mati Tuhan dia kasakak nirwata tujuan narion saya keluarga na bahagi mon berenamion naksongoniho itu naksalu na keluarga besar Manalu songkatani na tuo masih dohonokku ador haduk kamen na patugu-tugu lebu ador hatiti patugu-tugu horbo saya sitorok pinopar ho itu tujuan narion saha tu namar nini saha tu namar nono tuksong nite itu bere dia ronan bubuan ulos sitorok rabu unang mabere nilai na bere alay pakohon na tujuan non saya torok ma pinopar mo bereku tujuan narion nang tuho bereku dong sepeda natin lusonari dong sepeda ku jadi martinangi matutu tuat tanah mertua di bata siang giat matutu di nama jalo pamasu-masu perbugasok kamu na siang joro na Tuhan limarite na pesona jakok kamu na mai tujuan narion. Masih tak
Marsalik ng nararang ay buruaha doha bunada. Olo na maribo todo, dos wala marsipag kulingan na. Olo na markariban do, leho na warna buranda. Boharuhan diyaw ito, atikan bayaw rotuho. Loman na mundo ko ito, asa tumakasita, marsita daada. Sinukun mamarga, ito buruaha doha bunada. Sinukun mamarga, ito buruaha doha bunada. Goyang ina. Hey, para. Surle, hoy no ngamonge. Surle, hoy no ngamonge. Naburat kano, sairang tidak, inang marsirang konga. Badan padao, toti taima, inang marsigong goma. Surle, hoy no ngamonge. Surle, hoy no ngamonge. Yeah, maju. Ito na mga baju, ito na mga baju. Tirukari hori mona, dasi dangolo. Tirukari hori mona, dasi dangolo. Si bahu tidur minang mora di usera minang tangis lugan minang. Ay suwarang minang lau si bahero. Ay suwarang minang lau si bahero. Si bahu tidur minang moras. Jadi gobe baga sa stadion ng mga napamamasok parbogasok po isang dirong tuhatay baga sa stadion kung mahoy na rite sa Diyos maruha mo na pinulog ito buwan sa latahin na mo sa masalaroha sa lura na mutang pasipasok buwa mang singotang oo so na ay pamahan tuhot ni ilaw ni tuhatay sa mga kauman kasahap-kahap patuho at kapasipasok na kung mahulay dari pamahan na sahap Diyos mo, mamulog ka ng ulaw-ulaw. Hindi ka sa kityon.
Aduh, sakit yang hulihan, sa dia, kailangan mo memberikan tahu las maruhan ibadah mo, las maruhan ikanti, daw manjarosa, sa dia ka man ang may pasu-pasu, mo dihuli ng tujuan niya, yun. Jadi saha na hulimay, saha na rin ng diho. Jadi songon, bolok ka naman rumatanggay na, moldo, law mandalani. Gumamuk kami na murado. Ala yung gumandalani, saka sulit. Jadi songon kataling pa sa mga inang ito. Saba na magtangga-tangga nina, kunding gando galugaluan. Mulunungay na marumatangga, ikon saha lumas pa ang juan-juan. Asa dami, dyan na sonang rumatanggan. Ayan. Satu amat terlibat kapal kolong rohai ala dideho terlibat tong di kaso satu moderion terjulu mah hudo wibotok oh Paruha hula-hulay. mulai ato na ito digokod dujum ibartaw ni berekor saya dipasu-pasu Tuhan maho dipasu-pasu na diluan di tanganmu yang ngomong itu ko nang pinang mabelo wala yung mabuhay po si Riko sumiyak ka Riko. Jadi lo halok na sa kanila niya tuwa. Ado halpang man na tugtog nino po mabuhat ko ng kapiri. Sililing mo ko mangulong sa ato sana magsusaur na may tuwa. Mangiringin pa hukpo sa ato na marno. Matutuhura siya namin. Untuk Riko ni yang baru berkeluarga. Kami mengucapkan selamat berbahagia di rumah tangga yang baru. Harapan kami, kalian saling mengasihi dan saling terbuka. Kunci rangkainya satu rumah tangga itu adalah komunikasi yang baik dan saling menerima apa adanya pasangan. Dan yang terpenting, kenakanlah kasih sebagai pengikat antara kalian berdua. Ya betul ya. Sa dono ko masang nilok ninyo kuat. Aliran maribijang ditoro panggonggonan. Baru dada muna man sa sirang di mo masih gonggongan. Matutuhura siya namin. Burung sikoro. Sa ibu mahamu mangabing anak dohot mangok paburu. Matutuhura siya namin. Asa saha-saha di Solo mah saat kekortean di particar di Matanyari pas tari mau ulos nagajang gudang rabbo sililik kamu mengulu saat tukar saat tukang gawian diiring-iring Tuhan ganubari Matutuhura siya namin tulang. Songoni mana buyo pas kami mulutat bani dongat tubukle Oh, ima sarap. nayabaton baik nepang majo lagu Parnay. Oh, si Raja Nayabato ni Parna. Oh, lo bebenta untuk Parna studio. Sakti-sakti na. Ayo, naglabi bingung kali. Hindi ada musik. Ay bolo, tu taro pakpak pernay di bahin ma, isi banu area, kamu sema, aku selatan pernay di bahin ma, isi galibut, desa dia bola, anak ni parna, tuk na sujari dui, parsiolia, sadia bola, anak ni parna, tuk na sujari dui, parsiolia. Kita Mahisa.
baru bumi. Si raja uti mana siang kanan, si raja biak-biaki. Seribu raja mana bayi dua, anak tahun alanai. Di pemuda mai dapai tolu, anak nasi bitong ada. Sagala raja kini ram rohot malawi, di Masia Kudari. Buru pare memang buru siang gangan, di mana mau perlotungi. Si mai dua siang tinggal masak, di mana muli tu sundai. Si mai tolu si bunga hau masak, namun itu saragida. Aku nanti cok dalam perutang, luka dipilih, keinginan di tahu toba. Aku nanti cok dalam perutang, luka dipilih, keinginan di tahu toba. Iro Mahisa. Si raja uti anak siang kangen, si raja biak-biaki. Seribu raja anak pai dua, anak nahoda lagai. Di pemuda mai dapai tolu, anak nasi bitong ada. Sagala raja kini rang rohot malau, di Masia Kudari. Buru pare memang buru siang kangen, di mana mau perlotungi. Si pai dua siang tinggal masak, di mana muli tu sundai. Si pai tolu si bunga hau masak, namun itu saragida. Aku nanti cok dalam perutang, luka dipilih, keinginan di tahu toba. Aku nanti cok dalam perutang, luka dipilih, keinginan di tahu toba. Mahisa. Engkau cinta Yesus selamanya. Engkau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Haleluya. Aku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Allah Bapa, ini
Perkawin yang gimon, gaya biji-biji Tuhan tang yang Sao mah tututulang pangidom mo ne. biji tang yang nami, ili yang matuho berku, tibuho di jadormo loh burukku, asa merdeka tuh pirang merbulung tuh gijang tibo, marurat tutoru bagas. Jadi ima pangido aku saya di bagi Tuhan ma pangidoan kasaluhurna doh tongat tubuhku nesun tulangmu bulun pasahat ton uloson ang giat martiteon gabi partitian diamu na dua atau dililian dormo imana wulu pasahat to berek udah dohot horbo paruleh pir asa pirma ton di baul-baul pasalongan pirma pokki ibu firma tordi muna
saya kira mo itu kan dulu pangomongan gimana boleh pasahat kami So di naman, songonari kasunon ng pagdoon namin dito lang namin. Dito hatana hima sinokapod bidiham. Luluy ma sinajuk pangado. Zala pangido ma zala na salayanon mado dinna. Jadi hami mar pangidon. Siat tunga dudu ni sirat ni rohna. Barjolo pangido hami ma. Tangyok kamu majo tangyako kamu majo ulos nanalaw siya pero munang. Asa pala ditikyo di tangyot tuhat tangyat taruh pangidot ta. Baru nung si kopi. Apihok kamu ma jalan lihat tuk kamu ma. Soalnya pangidon namin ni anamang. nauli puji-pujian namun saya ordo tetong sopara nami di holi Tuhan dinobak kilalau kami asih dohot holong miroham na mangiring kami di bagasan kami basan kami di nali Tuhan di botaryo nali Tuhan marningo tao di berekku na sa itong adong sinonolson ni rohana marpangidok kami li Tuhan di botaryon kuman na pasahuktot sudi pangiduan nami asa pos rohani berekkon manang nabuhabe au sa itong luhuhokok alituan marhiti kami aku alanya Tuhan tungkos situturo aku rohanami asa pasahatomo pangiduan nami do pangiduan ni berekkon Walan marhiti na Yesus Kristus pasahat kami tangyang do nami olonya pangiduan nami mauliate maliho amin.
tinggado dilihat cuaca. Las rohata mameme satu nama gadong dangadong nama rungutut. Mau lihat Tuhan sian rohanami na pungon. Di tikope lapasatun ulos mahami. Ulos mangaraut. Asa mangaraut anak mo mangaraut boru tuari na mangihuton. Mamasu-masu matutu amat teribata. Dihamuna berekudo boruku. Sayang dia matutu tujulanon. Gabe keluarga na bahagia muna keluarga situduon. Di jolon itu hata tanlubo mima di joloni masyarakat. Siap kami tulangmu nasihat toba saya doa tanami. Saya dohami tulangmu na adong di tanah persirahanon. Sisa da anak dohami sisa da boru. Mula pihama kata tulangmu nasihat timuron. Naung dos rohanami. Jadi songan lima beredo boru. Oh nulos napi nasana tulangmu. Siap toba mangarahu matutu mangarahu nauli mangarahu nadinggan. Bigion nami matuari na mangihuton. Akka barita gabe barita horas dihamuna. Songon hatani na tuwe madohono tutu. Tubu mahariara diholak kulang dihuta. Tuma dihamuna anak. Boru si toka ma panahin na hiton. Emes teman tua ma perligulman si porok. Kupasahat kami ulos. Mangarahut amat tari batado. Nama ngaleop pasu-pasu. Jadi songon lima asasama solu. Kupasahat kami ma uloson. Saya saat ma berek kudohot boruku gabean tujuan ni adon. Melihat teman kita, melihat teman kita. Jadi songan lima orang pandai nami.